Hello, khajani takhuk tei bukhuk jotono lamsogo. Chini YouTube channel Thansa Dopha norok nai tongma bai belai kheno hambai. Hwnkhe phaidi tini video no chenglaina, puilano sana muchungo gameplay nugwi nai ta thani. Tamoni gameplay ma rwkha hwnkhe video o kunu phunuknani kwrwi haini bagwi omo rima rwkha. Hwnkhe recently video thanai dina ang video post khaimani, upload khaimani YouTube o, Baby Jamatia Santi Lakshmi Devi bai case rwjago hwnwi. Ga jaga o baksa borok phai sapaikha, ihi nini bo chaya kho, Santi Lakshmi Devi bai case rwjakya Baby Jamatia, Santi Kali Ashram rok bai se case rwjago hwnwi. Hwnkhe amno twi salainai kubui tamo. I ang bo saimano mane Baby Jamatia Santi Kali Ashram rok bai se FIR khaijago, hoiteba case rwjago hwnwi nai Santi Lakshmi Devi bai ya hwnwi. Haiphano ang a video tangwi swnam rwkha hwnkha khe mane example rwinai mane phunukha, mane i bo iko FIR khaijakha hwnwi. Mane abono se ang buji rwnani thangwi tongo ta video o. Hwnkhe abono no ang tini ihi clear khai ma rwsinai hwnwi, mane nokni doubt no ta o video twi ma phaikha ta part 2. Tini ani bwkhani kok khulugwi sanai, mane je ang uansukmani ta. Tangwi bo tini hai jora o Santi Kali Ashram rok bai tangwi FIR khaijakha na. Kunu tongmung chamung to kunu khaiya haiya da. Kebo case sabo khainai ba, FIR sabo rwsinai ba nini against o. Haiya diba? Hwnkha hwnkhe tangwi khaijakha na, ao. Hamya khai kheno chwng case to rwjago haiya da, obviously. Hwnkha hwnkhe hai phano chini public rok, audience rok, mane chini jonosadharon rok, borok rok, borok Facebook rogo bo kwbangma jaga no social media o support khaimani, support phunukmani hwnkha khe Baby Jamatia no support phunugwi tongma kwlaio. Mane ang je nukmani. Ha, hwnkha hwnkhe tini ang abono sanai. Hwnkhe bo bongni against o video khaini case rwjago haiya da. Hwnkha khe tini omo hai tangwi bongni against o video swnamwi bo tangwi case rwjak nang. Oro ang bujimani hwnkha khe chwng taisa Santi Lakshmi Devi ni kok no se ma salai tini chwng bujina hwnkha khe. O jaga bo kwcharo phainai sino habwi rwphaikha. Ha, bahai khe habwi rwphaikha hwnkhe bo kwtal kwtal mano hwnwi norok social media rok nukbaikha, norok YouTube rogo haiya da, Facebook rogo mane hapai rwphaikha bo. Mane achomsa viral wng thangkha, jehetu lukurok kwbang lukurok nukha. Hwnkhe ah jaga o nai bo bo kaisa content creator ha, hwnkha hwnkhe bo kaisa muitu manjakha. Hwnkha hwnkhe bongni thani against o video swnam khna. Abo to ang saimanya, mane je Baby Jamatia ta uansugwi ayang Santi Kali Ashram rok bo swprak tongkha video. Tamno nugwi khai tongkha. Abono ang kunu sana thangya. Ebono ang uansukmani ekdigi o uansugo. Mane bono nugwi, o je Santi Lakshmi Devi no nugwi nai bo muitu manjagwi nai borokni against o mane video swnam khibna hwnwi. Je FIR khainai, mane khainai rok ta Santi Kali Ashram rok bongni against o video swnam khibna Baby Jamatia hwnwi. Mane kokno sana thang hwnkhe mane khursajakma hai ta. Jemon bo tak scene kwtal habwi rwphaiya diba Santi Lakshmi Devi mane mwtai mano hwnwi nai lukurok kwbangma khapijakliya. Hwnkha hwnkhe viral bo wngkha, trend bo cholikha, bolino trending bo cholikha. Hwnkhe haini bagwi no amo khursajagwi thangma hai wngkha. Hwnkhe ani je uansukma hwnkha khe bono nugwi no ayang bo Santi Kali Ashram rok against o video swnamwi khibna. Hwnkhe amoni bagwi tini hai jora o nai borok bai FIR khaijakha. Ani je bujimani hwnkha. Mane Santi Lakshmi Devi no nugwi nai mane jotono khursajakma hai, mane muitu mama hai wngwi phaikha ta jotono reverse hai. Ya bahai wngwi kha khai wngkha norok opinion bo sadi comment no, feel free khainai mane ekdom no bwkha free khainai norok comment no sadi. Norok tamo uansuk je ang uansukmani hai de mane bomo hai. Mane kunu omo hai hwnwi ang bo proof kwrwi do hai phano je ani uansukmani abo se norok bai ang share khai. Mane ang bo je ani bwkha uansukmani abono sao. Hwnkhe abono norok comment khai sadi, norok bomtwi uansuk, je ang uansukma hai de uansuk. Hwnkhe tini no video o paithak jorao ang obono nokno kaisa mane saklaimung kwcharo, specially je Baby Jamatia. Hwnkhe nwng bo nwng realize wngkha khe nwng je chaya khaimani, ao ang chaya khaini to ang FIR khaijakna hwnwi nwng realize wngkha hwnkhe nwng bo je saboni against o video swnam nwng borokno nakar sandi. Hwnkhe tai je FIR rwnai tini Baby Jamatia no, Baby Jamatia norokno nakar sankha khe norok bo bono nakar rwnai, maaf khainai, je bini FIR rok rwsai wngkha khe mane kaham wngo ta. Tamni bagwi hwnkhe chwng borok bai borok chaya khaio, chwng borok bai borok chaya bo. A chaya no bo chwng nakar lai nango he. Tamni hwnkhe chwng bai chwng no ba jesa mano wng si thung, kaham khe tongwi thangmani se abo se haiya da. Hwnkhe nwng bo nakar sandi, hwnkhe tei norok bo nakar di, hwnkhe jotono hamlai tongmani abo se kok. Haiya da. Hwnkhe omsongno tini bai video, ang bo kebno target nawi nai kebno mane naisigwi nai kebno video swnamani ya. Je ani bwkha uansukmani, omo uansukma phaikha, hwnkhe ang omo norok bai share khaikha. Mane kunu omo hai, omo haino hwnwi sachukmani ya, mane norok bai share khaimani se.